Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo kechethang klong mate arje keme nai nai alunsepi atum, Bollywood lapen Assamese a-singer atum, alanglitum ilitum Karbi alunjir along alanglitum nanglutdun dinglo. Lasi pini ke alanglitum kolobangso alun lo kelun mate alanglitum amen kosonson lo, ilitum labangso Lamajan pen nangton lang inglonang. To tangte a-video le start inglonang. Kechethang klong arje keme nai mate asi kejumi nai Assamese singer, alangli men Deeplina Deka. Deeplina Deka alangli ilitum Karbi alunjir along nanglutdun amen ke lahai henlo: Chethe Ari, Happy Birthday lapen Kache Teronpi. Lapen adongthu arje keme nai Assamese singer alangli sita minutlo, alangli men Meghali Borokha. Alangli nanglutdun ilitum Karbi alunjir ke Howang. Lapen kechethang klong mate arje keme nai a-singer alangli sita me inutlo, alangli men Rajlakshmi Bora. Alangli ilitum Karbi alunjir nanglutdun alun ke lahai henlo: Hai Imo, Inglong a-Karbi lapen Jongsi Nangphan. Lapen Subhasana Datta, alangli ilitum Karbi alunjir along nanglutdun amen ke lahai henlo: Jet Jet Chehe Bong Jet lapen Sengkok Chere E. Lapen Bornali Kalita, alangli ilitum Karbi alunjir along nanglutdun amen ke lahai henlo: Nesingve Alamthe, Dunji Manang lapen Monjirso album lapen Itum Akai album. Lapen kechethang klong Bollywood along asi kejumi nai alunsepi, alangli men Alka Yagnik. Alka Yagnik ilitum Karbi alunjir along nanglutdun amen ke lahai henlo: Kanghon Jongsi, Singkan Kimi lapen Senso Nang Basapi. Lahai alunsepi henlo arje keme nai nai mate asi kejumi nai Bollywood lapen Assamese atum ilitum Karbi alunjir along nanglutdun atumlo. Nangtum kolobangso a-singer henlo la do-an angbong pen asi kejumi nai mate nangning chingsamdun nai ke alanglitum alun karju pen comment box along to kanam chini tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kechethang klong a-video lang iberte nangtum hashtag channel official rakap inut. Pini Lamajan klasi kangtonlo, kurvangthu.